Ka pai. Nā, kia hoki atu anō rā tātou ki ngā kaupapa i toko ake ai i te matatini o te rā. Nō nanahi nei i whakahaeretia ai tētahi taki mō te haka nui rawa o te ao. Neke atu i te 3,000 tāngata te taumata ā-ao i tēnei wā nei mō te haka ngātahi a te tokomaha. Engari ai rānei i eke te marea o te matatini ki tua atu o tērā. Ehara ko ngā kaihaka anake, engari ko te hunga mātakitaki hoki i tū ki te whātero me te pūkana. Ko te taki kia riro te tohu mō te haka nui rawa o te ao i raro i te umanga Guinness World Record. Ko te taumata i tēnei wā mō tērā i whakahaeretia ki Ngāruawāhia i te tau 2000, E 3,000 e 264 ngā tāngata i tū ki te haka. Ahakoa te ua kei te haere tonu te wero, ko te mea nui kia haka mai te katoa. Au! Au! Auē! Ha! Te tokomaha, te pīki māpū hei whai wāhi kei roto i tēnei whakataetae, ka mau te wē, ka nui tēnā. Au! E ai ki ngā ture, me rima mēneti te roa o te haka, nā reira i whakahuatia ngā ingoa o ngā kapa haka katoa i tū ki te whakataetae nei. He tino pai ki au te haka, me pirangi au ki te mahi. We're getting a numb butt sitting on the ground in the rain so it gives us a reason to stand up and shake shake the body around. E ngahau, whakangahau i ngā iwi kai konei, i ngā manuhiri. It was great, there was heaps of us performing it and um, I was doing security by the gate but I still participated anyway. I āhuatanga pai i te mea ka taea tātou katoa kia ngātahi te mahi, ā, kia whakakotahi ai tātou te iwi Māori i raro i te whakaaro kotahi. Ko te whakapae i tutuki te kaupapa, heoi hei te mutunga mai o te wiki tātou mōhio ai ki ngā tatauranga. Maiki Sherman, Te Karere.